Lebo Sly Baletsa Pina E Ga o sa itse Pina E o saletse kwa morago jaaka founu e senang ga se WhatsApp Pina E tletse gongwe le gongwe e se chopis e monate le bosigo le bosigo MOTLAPELE Wala bantsi ga bankitse Marekeng ha o batla go nkitse ska wara ka nna tao kopane le lenyora le le pissed off tla le tlhageletse le somotse pistol ha ka re ka le bona tla go sapele dinyana tao na go tsela sape e le na sentse ke le mrepo go le gore ga ka tsana nteng tate ba nna go abo go msibela go bishop bona ka ntse tsomoele tao tsomoele ba nna bo mo risk bona ka ntse ele gore ga ka tlhagela nteng tao thunya le rona go no na tabe ngwana e re ha ke tsena ra go diga ditlhogo go rola difutsi tarola next time ska wara kan ta go sapole le benya ba a gwana nyana se ke le mdala go pitsa ba batho sample out la ke go itse nna wena o itse tla ke kare remember those days malatia lebo fana ba khatlaka bang khataka never knowing bang khakatsa nafa bompona ba imakatsa bane ba re ka claim ki poleletse na knowing ke ba le beletse stotla ke ba le betse ba ne ba re ke khashina with west bone ke bo bashi what a shame you thought this is a game you thought this is a lab of fame no ke tuka mo flames bona bari tlaka mola mo mutla ke ba utlwa sad mara ke ska wara ga ode se khanyetele ke khanye khutshwana na ke mona dilo wa sebilo mo dira dilo ga mpatla ska tsala morago mo Facebook le mo Twitter themelela kwalo ka poso vaya mangkhodi ke ga tuirile go tse wa mmopo fa mollong la bole fela ke yone ba motsiri tla go tshela story sa teng gore se qadile jang se qenne jang ene mabontle chaka mathata go pitsa le fase lotle a le phute a le khobokane she used to be talk of the town na papa say flying high top of the cloud atlana say definition of the wet beauty bontle kana tsere the crown in front of the crowd and made her mama proud bale bonsi on her so a future leader some so doctor ngaka a healer tlapala masadi a true pillar but it wasn't to be jaka ne ngwanona gana go bina ena pina ngwana fetoga gona motala me se le lobo ngwana go ga ke the wet nota ge bojala me se fofu kai baska ba motlogela majita ba di GTI ba mo rotela sorry ba mo rothegela up until wa mnyana ana matute vana thank you esan Pina ya malaiti amalaitiaka Pina arole sentse ditona jaka yone gorena iyo bo DJ Kuchi